Mari radu ras kita menaken perpulungen jabu-jabunta i bas paksa enda. Ras dage kita rende 372, ayat 1 seh 3, Pujilah Tuhan si Badia. Pujilah Tuhan si Badia, puji perbahanenNa si bisa. Embus suling terompet, cawir ban sorana, puji Tuhan si mada kerina tinepa. Surata o doni kerina, rende muliakenlah gelarNa. Bujur perbahanenNa, la pedas menawa, puji Tuhanta i bas lias ateNa. O tendingku, puji Dibata, alu dan keriahen pujilah. Kerina si erkesah, Ia si madasa, puji Tuhan si mada kerina tinepa. Ertoto dage kita kerina. Ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man baNdu i bas paksa enda, o Tuhan, sabap iberekenNdu kesempaten, lako banci radu ras kami ngelakoken perpulungen jabu-jabu. Radu ras ate kami ngorati kerna kataNdu, o Tuhan, si ngajari, si menuntun kami, maka nggeluh min kami kerina sentudu ras sura-suraNdu. Metedeh kal ate kami pulung, o Bapa, raduken kerina anak-anakNdu perpulungen GBKP Kabanjahe Kota, radu kerina perpulungen GBKP i japa pe ia ringan. Ras kal ate kami pulung, bagi semalna i bas rumah senaturang kami ntah pe i bas rumah kami. Tapi erkiteken pandemi enda, o Bapa, la banci lang kami pulung secara live streaming. E maka, o Tuhan, dem pengarapen kami, gia kami pedauh ingan, ipersadakenNdu kerina isi pusuh kami, penggejapen kami, pengarapen ras kiniteken kami, alu radu ras kal kami ngorati kerna kataNdu, radu ras ka kami empepankenca ku bas pusuh kami, malem ate kami, terpujilah gelarNdu. E maka ibenaken kami perpulungen jabu-jabu enda, i bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto. Amin. Bahan perpulungen jabu-jabunta i bas kitab Keluaren 15. Keluaren 15 ayat 11 seh 13 bagenda nina katana. O Tuhan, apai kin dibata-dibata si bali ras Kam? Labo lit ise pe bagi Kam badiana. Ise kin si ngasup erbahan tanda kuasa ras perbahanen si mbelin bagi si bahanNdu? Ipepinter Kam tanNdu si kemuhen, e maka musuh kami itelen doni enda. Erkiteken setia Kam man padanNdu, itaruhken Kam bangsa si enggo ipulahiNdu, alu gegehndu itegu-teguNdu ia ku tanehNdu si badia. Seh i jenda, alu tema man banta, gegeh Tuhan negu-negu bangsanta. Gegeh Tuhan negu-negu bangsanta, enda menyangkut ku bas hari ulang tahun Republik Indonesia pe-75-ken ras bagin i je kerna politik. Merdeka! Merdeka! Mari kita terus gemaken kata merdeka. Mari terus kita gemaken merdeka. I bas paksa enda ibabai kita guna memaknai erti merdeka. Merdeka mabai kita ku bas sada pengertin. Pengertin merdeka e me kap adi sinen Kamus Besar Bahasa Indonesia e me nina kita itu bebas. Kita enggo bebas, enggo lepas, lanai di bawah perbudaken. Lanai di bawah kekuatan penjajah, em adi enggo merdeka. Kalak si enggo merdeka, lanai ia di bawah intimidasi. Lanai ia di bawah perbudaken. Ia enggo lepas, enggo pulah i bas keterikaten nari. Bage gia senina ras turang. Me enggo nge kita merdeka kerina, kerina kita enda. Me enggo nge kita merdeka, ola kari babahta berbicara, "Merdeka, merdeka, merdeka," ninta. Tapi kita masih terjajah. Kita masih terpuruk. Kita lenga lepas. Senina ras turang, merdeka labo saja terjeng biberta. Labo terjeng fisikta. Tapi pe terdauhen e mekap pusuh peratenta, ukurta. Sabap pusuhta e, ukurta e, adi lenga merdeka, labo banci erbahanca kita ernalem ate. Ermalem ate, lenga banci kita e, adi lenga kin pusuhta enda, ukurta enda merdeka, lenga banci. Senina ras turang, i jem perluna Sang Pembebas. Si banci si mulahi kita, sebab kita enda labo beluh memerdekaken dirinta. Labo kita beluh mbebasken dirinta adi la kin lit sada perkuah ate. Adi la kin lit si mbebasken kita. Ise e? Kita anak-anak Tuhan kalak Kristen enggo sieteh. Maka kita ibebasken i bas lias ate perkuah ate Tuhan. Ia nge mbebasken kita. E maka bebas biberta dungna ngatakenca merdeka. Bebas fisikta enda merdeka. Bebas pusuhta, ukurta merdeka. Sebab Dibata enggo mbebasken kita arah perkuah atena. Ia me si enggo mbebasken kita e. Tuhan si mbebasken kita e. E maka banci kataken, kalak si enggo ngaloken Yesus Kristus, ia nggeluh i bas kuasana, e maka idalankenna me kebebasen si tuhu-tuhu. Tuhu adina Paulus me bebas nge aku, tapi labo banci kerina e kupakaiken. Sebab banci saja i bas kegeluhenta adi enggo bebas me enggo ate-ateku. Toh aku enggo iselamatken. Toh aku enggo imenangken. Enggo ate-ateku nggeluh enda, la bage kekelengen Tuhan. Kita bebas perban perkuah ate Dibata, e maka kita mensyukuri perkuah ate Dibata e, alu makeken kebebasenta e, kebebasen si bertanggung jawab. Pertanggungjawabenta man ise? Man kalak si mereken kebebasen e. E maka tuhu-tuhu, adi kita enggo sigejapken lit si memerdekaken kita, kita bersyukur, kita bangga, kita bahagia. E maka sicidahken tanda kesyukuren kebahagianta e alu nggit ngikutken kai si iarapken si mbebasken kita. Kebebasen si ibereken Dibata man banta e mekap kebebasen si tuhu-tuhu. Lit kin bebas la tuhu-tuhu, ninta ka. Lit. Lit bebas la tuhu-tuhu. Bebas kulana. Bebas dagingna. Tapi pusuhna masih tertaban. Geluhna tertaban denga, lenga kebebasen si tuhu-tuhu. Tapi adi bebas si tuhu-tuhu, bebas kula, bebas tendi. Bebas kula, bebas tendi. La terjeng i bas doni enda saja. Selama kita nggeluh enda enggo bebas, tapi kebebasen si tuhu-tuhu e mekap seh rasa lalap menerima hidup yang kekal. Seh pagi waktuna Tuhan ngalo-ngalo kita. Seh pagi waktu kematenta ras kebangkitenta, kita dibebasken, em bebas si tuhu-tuhu. Ras kebebasen si tuhu-tuhu e rehna i bas Dibata nari. E maka banci sikataken, kemerdekan e si dat kenca sitandai Yesus. Kenca sitandai Yesus e, Ia me si enggo mulahi kita. Ia me si bebasken kita i bas perbudaken dosa nari. Dosa si ngerim-rim kita sedekah enda, si erbahanca kita mate. Ia me si enggo bebasken kita, ipulahina kita i bas perbudaken si Iblis. Ipulahina. Kai nge kapndu maka ipulahi Tuhan kita? Ban hebatta nge kapndu? Ban beluhta, ban jagota? Ntah perban kita memang kalak si suci? Kekelengen Tuhan, la sada pe si bage rupa. Sebab kerina manusia enda enggo ndabuh ku bas dosa. Kerina kita enda lanai bo sada pe payo. Dem alu kiniluaten. Tapi kita ibebasken erkiteken perkuah atena, perban keleng atena. E maka kita enggo ibebasken, e maka kita ngatakenca, "Saya sudah bebas. Saya merdeka karena anugerah Tuhan yang luar biasa." Kekelengen Tuhan, bahan PJJ-nta e me gegeh Tuhan. Gegeh Tuhan mulahi bangsana. Penegu-negu Tuhan bangsana. Mbebasken bangsana. Alu luar biasa, tegu Tuhan bangsa e ndarat i Mesir nari. Tuhan alu gegehna negu-negu bangsana ndarat i bas perbudaken, i bas penjajahan Mesir nari, sedekah 400 tahun. 400 tahun ia tertaban. Selama 400 tahun e banci sibayangken uga menderitana bangsa Israel. I tanah kalak, la banci ia bebas ngelakoken kai pe, la banci inikmatina alam si sekitarna, la banci inikmatina kai si arusna menjadi haknya, menjadi milikna. Tapi sue ras lagu rohani nina, maka indah pada waktunya. Itulah kalau Tuhan sudah bertindak. Tuhan bertindak tepat pada waktuna. E maka ipedarat Tuhan bangsa e, sebab enggo idah Tuhan nderkuh bangsa ndai, menderita bangsa e, ingetna Tuhan. I bas si e me makana Tuhan atena mbebaskenca. Tapi memang i bas pembebasen ndai labo kepeken dengan cara yang begitu manis, lit kang lebe peperangan. Saja peperangan i bas paksa sendai e me kap perang rohani antara hamba Tuhan, e me kap Harun ras Musa, ertanding firman Tuhan, kekuatan Tuhan, perang rohani, ras guru pertendung Firaun. Kepe i bas paksa si e, maka Firaun pe lit prajurit-prajuritna si hebat. E me kap ahli-ahli pertendung. E maka i bas perang rohani ndai lit 10 tulah. Tulah si pemena lau jadi dareh. E maka katak i japa pe, e maka rengit, laneng ratah, asu-asuhen mate kerina, e maka jenari bareh, iumputi udan baho, e maka lit ka labang i japa pe keri kerasunan-sunuan, gelap 3 wari 3 berngin i bas daerah Mesir. Bage pe enggo siwah tulah enda, lalap nge mekeng pusuh Raja Paro enda. Firaun enda, mekeng denga pusuh peratenna. E maka tulah si terakhir, mate kerina anak sintua. Mate kerina anak sintua. Kenca kalah i bas perang ndai, e maka Raja Mesir angkat tangan. Menyerah ia man Musa, "Enggo toh, berkat kam toh, berkat kam," nina. "Berkat baba bangsandu ena i bas Mesir enda nari." Ras i bas paksa si e, rikut pe iijinken raja ras bangsa Israel maba kinibayaken i Mesir nari. Baik e emas, perak, uis mejile kerina. Melumbar bangsa Mesir ndai, melumbar. Engkai akapndu melumbar ia? Enggo dong kel ia nandangi Israel e. Enggo dong kel ia. Ente kena berkat, kai kena perlu, gelah lawes kena nina. Em kepeken, dikune Tuhan bertindak, selama enda bangsa Israel begitu miskinnya, tidak memiliki apa-apa, bagem ia tanda kutipna. Tapi ketika dia berangkat, dia boleh membawa harta kekayaan kalak Mesir enda. Baba kerina, em adi Tuhan bertindak. E maka arah si enda banci siidah kekelengen Tuhan, i bas kegeluhenta, kalau Tuhan bertindak, yang tidak mungkin semuanya bisa menjadi mungkin. Berangkat me bangsa enda. Saja i bas paksa si e nina, lenga pe ndauhsa berkat kalak Israel enda, enggo mulai erkusur ukur raja. Erkusur ukur raja, morah atena bangsa Israel enda lawes, morah atena. Ise kal pagi jadi budak kami? si erdahin kami. Adi selama enda kai pe banci ibahanna, bangunen kai ate kami, dalan si gua ate kami, banci ibahanna alu kerja paksa ate raja. Rukur raja bas paksa si ndai, e lanai tuhu. Adi bangsangku enda lo nggit erdahin kari e bagi kalak enda, harus nge enda igaji atena. E maka erkusur ukurna ipersiapkenna pasukan, tau mulihi legi kalak Israel ndai. Suruh ia ngolih nina. Suruh ia ngolih ku daerahta enda, ku negaranta enda. Kekelengen Tuhan. E maka iayaki me alu make gereta perang. Tapi Tuhan tetap juga punya cara menyelamatkan bangsanya. Tuhan la pernah kehilangan akal untuk menolong bangsanya. Tuhan tidak pernah kehilangan cara untuk menolong kita anak-anaknya. Percayalah, untuk memerdekakan kita, untuk membebaskan kita anak-anak Tuhan e, Tuhan lit lalap carana, kekelengen Tuhan. E maka perlu kal kita lalap bersandar man Tuhan. Erpengarapen lalaplah man Tuhan. Sebab Tuhan selalu punya cara untuk menyelamatkan anak-anakna. Kai i bas paksa ndai? Tuhan sudah menyediakan hanya satu tongkat. Satu tongkat berekenna man Harun. Nina Tuhan, "Tamaken dage tongkatndu enda ku lau Lawit Merah ena," nina. "Amparken ku je." Tupung ihamparkenna tongkat ndai ku Laut Merah, ihuntakken Tuhan langsung Laut Merah ndai. Ibanna lingling, ibanna lingling. Janah kai nina akapndu, adi sioge i bas ayat 8, ope lenga teksta enda. Iembuskenndu lawit e maka launa erjurungjung ku das. Pajek desken lingling, janah kubang i bas lawit si mbagesna pe jadi piher. Hebat cara Tuhan. Tuhan kita memang hebat luar biasa. Harus kita imani, Tuhan kita hebat luar biasa. Kataken man pusuhta tiap wari, kekelengen Tuhan. Tuhanku memang hebat luar biasa. Em cara Dibata menghuntakkenca. E maka ketika bas lingling ndai banci berkat kerina kalak Israel enda erdalan kerinana. Rikut ras asuh-asuhenna. Berkat ia kerina erdalan arah tengah lawit ndai. Kai pe la lit si ngolang-ngolangisa. Ibayangken kapndu lingling, lau melingling, ntah nurung ndai pe paksana i je berenang-berenang kerinana. Iidah jadi hiasan seperti akuarium. Ras i bas situasi e me kalak enda erdalan idahna betapa baiknya Tuhan e. Kenca seh i duru, e maka tentera-tentera Mesir si ngayakisa ndai. Ngia kerina enggo tengah lawit. Nina ka Tuhan, "Tamaken ka mulihi cikenndu ku laut e," nina. E maka itama Harun ka tongkatna ndai, tamakenna rap, ketika tamakenna ersada mulihi lau ndai, cep! Ihuntakken lau ndai kerinana, enggo ersada ras kerina nina adi sioge bas Pustaka Si Badia. E maka sekali erkumesah Kam, Tuhan, enggo gedap bangsa Mesir ndai desken timah, gedap ia kerina ku bas lau si mejin bagesna, nina i bas ayat 10. Enggo kerinana mate gedap, em adi Tuhan bertindak, em bekas penegu-negu Tuhan ndai, em perban gegeh Tuhan e. Kekelengen Tuhan. Arah si e sidah, keleng ate Dibata e memang tuhu-tuhu nandangi bangsana. Keleng kel ate Dibata e, beliden lalap keleng ate Dibata asangken rawana. Iidah bangsa Israel e, uga paksa sendai ia menderita. Iidahna ka gundari uga Dibata mbebasken ia. Ras sue ras teksta i bas paksa enda i bas ayat 11, em ende-enden Musa. Kai nina Musa? "O Tuhan, apai kin dibata-dibata si bali ras Kam? Labo lit ise pe bagi Kam e badiana. Ise kin ngasup erban tanda kuasa ras perbahanen si mbelin bagi si bahanNdu?" Endam pujiannya. Endam si ituriken Musa bas paksa enda, la lit ise pe. La lit ise pe bagi Kam e, Tuhan, nina. La lit ise pe bagi Kam e. I bas penegu-neguNdu kami, i bas pengkelengiNdu kami. E maka ndai justru ikatakenna ka i jenda. Adi sinen i bas ayat 6 bage pe ayat 12, "IpepinterNdu tanNdu si kemuhen. IpepinterNdu tanNdu si kemuhen, o Tuhan, tuhu-tuhu seh kal gegehna. musuh iperperkenna seh getem kerina. Ras ayat 12, "Ipepinter Kam tanNdu si kemuhen, e maka musuh kami itelen doni enda." Tangan Tuhan begitu kuat. Tan Tuhan e megegeh lako nehken keleng ate man anak-anakNa. Megegeh tan Tuhan e lako mbebasken anak-anakNa. Bagem karya Tuhan si luar biasa i bas negu-negu bangsaNa, negu-negu anak-anakNa. Kekelengen Tuhan, pengalaman bangsa Israel pe labo ndauh mungkin bedana ras pengalaman bangsanta Indonesia enda. Kita bersyukur enggo 75 tahun kita enda merdeka. Kita ijajah 350 tahun oleh Belanda. Jenari iumputi Jepang 3,5 tahun. Proses-prosesna ka dekam banci seh nge enda 400 tahun. Situasi sangat berat. Bangsanta terpuruk. Bangsa penjajah menikmati kekayaan alamta. Iangkutna kerinana kekayaan alam Indonesia enda. Ibabana ku negarana. Bayak negarana. Iperbudakna kita jenda. Ibodoh-bodohina kita jenda. Mesera guna ndatken mengecap pendidikan. I bas ndai tuhu-tuhu, kita merasakan bahwa kita berada dalam keterpurukan yang sangat dalam. Tuhan tidak pernah tinggal diam. Uga Tuhan bebasken kalak Israel, bagem Tuhan pe bebasken kalak Indonesia. Alu cara Dibata si hebat, alu cara Dibata. Apakah terjadi bom i bas daerah Jepang? Apakah i bas paksa sendah Hiroshima Nagasaki yang harus dihancurkan? Tapi ya pasti kita tahu adalah tindakan Tuhan tanggal 17 Agustus 1945 adalah tindakan yang sungguh-sungguh nyata. Tuhan bertindak. E makana i bas paksa sendai, maka kerina pemuda-pemuda si bersatu untuk tetap berjuang untuk kemerdekaan, maka banci bendera Sang Saka Merah Putih berkibar dengan megah. Di seluruh Indonesia digemakan, "Merdeka! Merdeka!" Bangga Indonesia menjadi kalak si merdeka. Bangga. Kemerdekaan enggo sieteh hak segala bangsa. Genduari i bas paksa enda kita rasakan nikmatnya kemerdekaan itu. Erkiteken merdeka maka pendidikan lanai pernah ibatasi. Anak-anak si langa tehna pe ngurus bana, enggo banci mengecap pendidikan. Anak PAUD, playgroup, TK, sampai si enggo metua sekali pe banci mengecap pendidikan selagi dia masih mau. Banci lapangan kerja ibereken man banta tanpa ada diskriminasi. Semua bisa diberikan. Em kemerdekaan, em kemerdekaan si pemere Dibata. Saja kekelengen Tuhan, memang la banci ka sipungkiri. I bas situasi kemerdekaan enda, mbue ka nge enda perlu tetap kita mawas diri. Kemerdekaan e enggo ibereken Dibata man banta bangsa Indonesia. E maka i bas situasi kemerdekaan e, kita pe lit denga nge enda musuh-musuhta. Si atena guna erbahanca kita semakin terpuruk. Melala kal genduari upaya guna membodoh-bodohi bangsa Indonesia enda. Gelah ola kal kita menjadi kalak si pintar. Mbue ibereken susupen-susupen dari bentuk-bentuk narkoba, bentuk kai pe lit genduari enda. La sieteh, siakap e permainan anak-anak, siakap e permen, tapi ternyata itu bentuk narkoba. Kekelengen Tuhan, e musuhta bas paksa enda. Penyakit sosial jadi musuhta bas paksa genduari enda. Mungkin pe hedonisme, kita enda selalu hidup dengan berfoya-foya, hidup dengan mengikuti keinginan daging. E maka kedungna seh kenca pandemi kita merasa berat, susah. Sampati kalak-kalak si deban temanta, kita merasa cemburu. Kenapa dia dibantu? Toh kami juga perlu dibantu, ninta. Terjadi bas si bage rupa. Jadi kekelengen Tuhan. I bas Tuhan enggo negu-negu kemerdekaan si berekenNa man banta bangsa Indonesia enda. Maka kita harus mengisisa. Pertanggungjawabenta masih tinggi. Setiap rakyat, setiap pribadi orang Indonesia bertanggung jawablah ia guna mengisi kemerdekaan enda. Uga perjuangan orang-orang tuanta si arah lebe. Nina kin lagu Karo, me lit nina lagu Karo, enggo megersing lau lisang ban iluh si mbisanta. Enggo megara lau lawit ban dareh si mbisanta. Enggo mbiring langit perban meseng kutanta, pengaya-ngaya merdeka ndube. Makam pahlawan jadi saksi betapa banyaknya kalak Karo berjuang untuk kemerdekaan enda. Melala berjuang, mate ia, cacat ia, tadingkenna ndeharana. Tadingkenna anak-anakna mecur, tubuh anakna la je bapana, enggo mate bapana. Itulah untuk kemerdekaan. Jadi uga kita i bas paksa gundari memperjuangken kemerdekaan enda. Kekelengen Tuhan, la mungkin bangsa si deban mempertahanken kemerdekaan enda. Kita nge mempertahanken kemerdekaan enda. Kita isi kemerdekaan enda alu erbage-bage cara si positif. Dengan kepintaran, dengan kita berkarya lebih lagi, berinovasi kreatif kita. Orang tua, anak-anak, radu ras kita bergandengan tangan untuk membuat sesuatu. Gelah kemerdekaan si ibereken Dibata e tuhu-tuhu ternikmati. Ras banci arah kemerdekaan enda pe negaranta semakin bergengsi di mata dunia. Merdeka! Mari sibengketi diskusinta. Diskusinta lit dua. Si pemena, kuga nge, kuga penggejapenta kerna penegu-negu Tuhan nandangi perdalanen bangsa ras negarata? Kuulihi. Kuga penggejapenta kerna penegu-negu Tuhan nandangi perdalanen bangsa ras negaranta? Memang enda adi penggejapenta nina pasti berbeda. Engkai maka banci berbeda ning kami? Angkatan tua si pernah ikut terlibat ngenanami masa penjajahen. Adi inget enda, sajalah kita perpulungen jabu-jabu i rumah-rumah, adi bas rumah-rumah pasti mungkin ngandung deba. Banci ngandung. Ingetna uga perjuangenna ndube. Ingetna uga beratna masa-masa paksa si e. Ingetna. Tapi lain ka mungkin usia-usia produktif. Lain ka si kalak nguda. Mungkin iteh merdeka dari cerita, dari museum, dari sejarah, dari buku-buku bagelah ia metehsa. Saja banci si idah i jenda lebe, si persada saja ukurta, kuga penggejapenta kerna penegu-negu Tuhan nandangi perdalanen bangsa ras negaranta, luar biasa. E banci sikataken, luar biasa Tuhan mereken kemerdekaan. Luar biasa. Alu senjata bambu runcing. Ras mungkin piga-piga pe senjata si irampas. Kenca kena bambu runcing ndai, e maka ia terluka, terkapar, atau mungkin lit si mate, e maka irampas senjata ndai. Em erbahanca ia terus semangat. Bergerila, tengah berngin e. I bas tengah-tengah berngin e, ia reh nerang pasukan penjajah. Reh ia ku je. E maka banci sikataken, makana alat guna naluken penjajah bergerila e paksa si ndai terbatas kal nge. Terbatas kal. Tapi engkai maka banci i bas keterbatasan e ia banci berhasil menumpas penjajah? Semangat yang menyala. Semangat menyala. Gara darehna. Sebab idahna tindaken si ilakoken semena-mena nandangi bangsa enda, em sidik semangat kaum pemuda i bas paksa si ndai, Sumpah Pemuda. I bas paksa e mengikrarkan harus berbangsa satu, bertanah air satu, berbahasa satu, yaitu Indonesia. Merdeka itu harga mati, sekali merdeka, tetap merdeka. Em si nggeluh i bas pusuh peraten pejuang-pejuangenta. Semangat ia menyala, sehingga berani ia harga mati ilakokenna waktu menurunken bendera warna merah, putih, ran hijau, mengkoyakken warna hijau, tinggal merah dan putih. Me bage perjuangenna. Uga banci mempertahanken warna merah putih e berkibar, em si ilakoken pejuang-pejuang si memerdekaken negaranta enda. Jadi banci sigejapken i je, karena imanlah mereka kuat. Erkiteken tek ia lit Tuhan campur tangan i bas kegeluhenna e, e maka banci ia tuhu-tuhu ngelakoken perjuangan secara bergerila, berjuang untuk memerdekaken bangsa Indonesia enda. Enda maka kami si pertama. Semangat. Semangat yang menyala. Si peduaken, sikilah i bas dirita ras jabunta. Kai-kai saja si megati naban kita i bas jaman enda, kai si ban maka banci pulah. Sikilah i bas dirinta ras jabunta, kai-kai saja si megati naban kita i bas jaman enda. Serba instan. E melala si naban jabunta. Hidup kita masih hidup yang lama. E i bas dirinta. I bas proses pilkada, sebab lit jenda bagian politik nina. Mis rukur kita, askai tukurndu hargaku, harga soraku, askai tukurndu soraku. E perlu kel e naban kita i bas jaman enda untuk mengisi kemerdekaan. La beluh anakta sekolah. E maka kuga maka banci berhasil? Kuga maka banci ndatken posisi? Kuga maka banci ia lebih meganjang asa temanna si beluh? La kita belajar, tapi ateta kita jadi juara. La kita mampu, tapi ateta jadi pemimpin. E gundari, e maka image-ta enda, cara rukurta enda, em si naban kita, em si naban kita. Si ban usur dekingta, si ban mama tuanta, mama tengahta, bibi ngudanta. Kade-kadeta si bahan rusur guna membela kita. E makana banci kataken sistem KKN. KKN e megegeh denga naban kita i bas jaman enda. Naban perkembangan negaranta enda. Si lurus e si bengkokken, si bengkok e si lurusken. Rusur e terjadi. Rusur e terjadi. Si la payo e pe si ban payo, adi la kari payo, e maka ntah kitik kari ukur bere-bereku e, kitik kari ukur permenku e, bage ka pe lit i bas pusuh peraten si punya kuasa. Enggo naban kita i bas paksa e. E la banci maju negaranta e, la banci maju kutanta Kabanjahe enda. La banci maju. E maka kai si ban maka banci pulah? Tentuna kekelengen Tuhan, maka banci pulah si inget, Indonesia enda la kita punana. Kabanjahe enda la kita punana. Nterem kalak perlu maju. I bas la kebeluhenta, lit kalak beluhna sangken kita, bereken kesempaten man bana, guna banci membangun negaranta, mbangun kutanta, mbangun kuta. Mari si pesikap kutanta enda, e perlu suanken bas pusuh peratenta enda. Sadar kita kemampuanta, sadar kita kelangasupenta. Adi sadarlah kita tentang kelamampuanta, sadar kita la kengasupenta, tentuna la pernah si pejangjang ukurta. E maka, marilah si bahan i bas paksa gundari, uga maka mehuli negaranta enda, uga maka pesikap kutanta, ola terjadi i je korupsi, ola terjadi i je korupsi. Ola pansen negara enda, ola si pansen negara enda. E maka radu ras kita mpesikapsa. Adi sieteh la sikap, kita si metehsa, ngerkata kita si kataken la sikap si bandu e. Adi la ngasup ia ngajarken lit aparatta, la bujur ia ninta. Em tandana kita benar. Berani menyatakan yang benar dan juga berani menyatakan itu salah. Em perlu nggeluh i bas pusuh peratenta. Jadi endam kekelengen Tuhan bahan diskusinta dua i bas wari enda. Mari radu ras kita tetap menyelidiki dirinta, kemauanta untuk membangun negaranta, elah si peturah i bas pusuhta, gelah malem ateta kerinana bangga kita menjadi warga negara Indonesia. E maka kami. Ya, jadi gundari si umputi, si peseh dage pengataken bujurta, rende kita gundari kitab ende-endenta, i bas kitab ende-endenta 331. 331 ayat si pemena kari ras ayat Si peteluken, Tegu Aku Anakndu. Mari kita radu ras ngendekenca. E maka gundari kenca kita nehken persembahenta, ras kita kerina ertoto, ertoto kita. Ngataken bujur kami man baNdu, o Tuhan, sabap i bas paksa enda enggo banci radu ras kami ngidah belinna keleng ateNdu nandangi bangsaNdu. IpulahiNdu bangsaNdu Israel i bas perbudaken nari, alu caraNdu si luar biasa. Bage pe enggo idah kami campur tanNdu bekas keleng ateNdu. Kam pe enggo mereken kemerdekaan man bangsa kami, bangsa Indonesia, i bas tanggal 17 Agustus 1945. Gundari enggo 75 tahun usia negara kami Indonesia enda. Bujur Bapa, ajari kami mengisi kemerdekaan kami, gelah banci negara kami enda negara yang diperhitungken i babo doni enda. Sampati kal pemerintahen kami, Presiden kami Joko Widodo, ras kerina kabinetna, Gubernur kami Edy Rahmayadi, ras kerina jajarenna, bage pe Bupati kami Terkelin Brahmana, ras kerina perangkatna seh ku bas kuta, Tuhan si masu-masu. Jadiken pimpinan kami pimpinan yang takut akan Tuhan. Jadiken pimpinan kami la pernah ia memikirken dirina saja, kelompokna saja, partaina saja, golongenna saja, tapi si ukurkenna kerna rakyat si rulo. Bage pengarapen kami, o Tuhan. E maka sampati pimpinan kami, gelah jadi pemimpin yang benar dan takut akan Tuhan. Bage pe itotoken kami persembahen kami. Dem pengarapen kami Kam masu-masusa, erguna guna banci mendukung dana biaya perpulungen jabu-jabu. Tek kami la kami kekurangen. Kam ersemulih erlipat-lipat ganda arah pendahin kami. E maka tep-tep wari lalap ialoken kami rejeki guna ipakeken kami encukupken keperlun geluh kami. Tuhan, ertoto pe kami kerna generasi gereja, generasi bangsa, gelah ngasup erjuang ngelawan penakit sosial ras kejahaten i bas doni enda. La lit gegeh ngasup kami mendidiksa, tapi adi Kam campur tangan, adi erdahin Kam bas pusuhna, maka generasi bangsa negara kami enda, generasi gerejaNdu takut akan Tuhan, maka ia me pepagi jadi pemimpin-pemimpin si hebat luar biasa, berintegritas i bas negara kami, i tengah-tengah gerejaNdu, i tengah-tengah perpulungen, i tengah-tengah keluarga. Sampati kal Bapa gerejaNdu, sampati bangsa negara kami, guna mendidik generasi, sehingga generasi kami tuhu-tuhu generasi si luar biasa. Bujur Tuhan, pasu-pasuNdu pe Bapa i bas paksa enda, kerina ngawan ni perpulungenNdu, perpulungen GBKP Kabanjahe Kota, bage pe kerina perpulungenNdu si radu ras kami kebaktin i bas wari enda. Tuhan mereken man bana tetap kesehaten, kejuah-juahen. O Tuhan, tatapNdu pe Bapa i bas paksa gundari, erkiteken pinakit COVID-19 enda, enda gundari si man perangen kami. E maka dem pengarapen kami, Tuhan, maka kuasa keleng ateNdu, si mereken kepentaren pemeteh man kerina ahli medis guna ndatken obat penangkal virus corona 19 enda. Bage pe si paksana gundari enggo terdeteksi, mindo kal kami, Tuhan, gelah banci bas kuasa keleng ateNdu bergembira hati ia tiap wari, sebab hati gembira adalah obat nindu. Maka tetap senang ia meriah ukurna. Keluarga-keluarga si isolasi pe tetap ia semangat, la merasa ia terpedauh teman-temanna, sekitarna. Sampati kal Bapa, kerina anak-anakNdu para medis pe Bapa, ietehndu uga perjuangenna, ietehndu kai si enggo ilakokenna, pasu-pasu kerina para medis, sehatlah ia, mejuah-juah ia kerinana, radu ras kerina Bapa aparat kami TNI Polri pe, pasu-pasuNdu, guna ngaturken kiniulin i bas negara kami enda. Bujur Tuhan, Kam masu-masu kerina serayan-serayanNdu, pertua diaken, pendeta runggun, pendeta berdomisili i bas runggun enda, bage pe vikaris kami, bage pe kerina pengurus perpulungen jabu-jabu, kerina serayan Tuhan, bage pe pengurus kategorial, bage pe Bapa itotoken kami, pemusik kami, singer kami, pegawai kami, koster kami, pembantu bendahara, bage pe kekelengen kami, security kami, Yayasan Masehi, terkhusus pe tim IT kami. Tuhan tetap memberkati, gelah ia pe malem atena, isembah, ipuji, imuliakenna Kam. Enda me kami Bapa ertoto, Kam si ngkuhisa, sebab tek kami buen denga si langa ipindo kami. Terpuji termulia gelarNdu, i bas gelar Jesus, si ngajari kami ertoto, radu ras kita melasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda, alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si dekah-dekahna. Amin. Bujur man banta kerina, enda bahan perpulungen jabu-jabunta i bas paksa enda. Tetaplah kita semangat i bas mengisi kemerdekaanta, alu tetap kita ergiah-giah sada ras si debanna. Seh jumpa kita i bas perpulungen jabu-jabu si reh enda wari Selasa, radu ras kita tetap mpehaga Tuhan. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Gerah kam, Nak. Wina sudah datang, tolong panggil.